Mae un cwestiwn ym mhob papur arholiad lle mae ansawdd eich trefnu, cyfathrebu a chwyrdeb ieithyddol a mathemategol wrth ysgrifennu yn cael ei ystyried. Nawr, be mae hyn yn ei olygu ydy eich bod chi'n mynd i gael marciau nid yn unig am eich ateb, ond am sut rydych yn gosod allan eich gwaith. Nawr, ar di blaen unrhyw bapur arholiad, yn y gwylod y fan hyn, mi fydd yn deitha chi ym mha gwestiwn fyddwch chi'n cael eich asesu am eich cyfathrebu ysgrifenedig. Yn y papur arholiad yma, mae'n digwydd yn cwestiwn 5A. Nawr, 2 farc sydd yna fel arfer am asesu cyfathrebu ysgrifenedig, a maen nhw'n gyfuniad o farciau trefnu a chyfathrebu a marciau cwyrdeb wrth ysgrifennu. I gael y marciau trefnu a chyfathrebu, mae disgwyl iddo chi wneud y pethau canlynol. Yn gyntaf, cyflwyno eich ateb mewn ffordd strwythuredig, esbonio i'r arholwr yr hyn yr ydych yn ei wneud ym mhob cam o'r ateb, gosod allan eich esboniadau a'ch gwaith cyfrifo mewn ffordd sydd yn glir ac yn rhesymegol, ac ysgrifennu casgliad sydd yn dwyn ynghyd y canlyniadau ac yn esbonio ystyr yr ateb. Nawr, mewn munud, nawn ni ddangos ffordd iddo chi o fodloni yr holl feini prawf llwyddiant yma. Ar y llaw arall, i gael marciau cwyrdeb wrth ysgrifennu, mae disgwyl iddo chi wneud y pethau yma. Yn gyntaf, dangos eich holl waith cyfrifo, felly ysgrifennu lawr eich dull ym mhob cam. Gwneud fawr ddim gwallau mewn sillafu a talnodi a gramadeg, os o gwbl, felly mae angen cymryd pwyll wrth ysgrifennu eich ateb. Defnyddio ffurf fathemategol gywir yn y gwaith cyfrifo. Nawr, un enghraifft o hyn fyddai defnyddio yr hafalnod, sef yr equal sign, yn gywir. Enghraifft, mewn cwestiwn, efallai fod rhaid chi wneud y swm 4 lluosi 5 i gael 20, ac yna adio 6 ymlaen i 20 i gael 26. Nawr, dyma fasa'r ffordd gywir o sgwennu allan y symiau yma. Y ffordd anghywir o wneud hyn, fyddai sgwennu lawr 4 lluosi 5 i gael 20 yn gyntaf, ac yna adio'r 6 ymlaen fel hyn i gael 26. Nawr, mae hyn yn anghywir oherwydd os dyn ni'n ystyried eto be dyn ni wedi sgwennu lawr, peth gyntaf dyn ni weld ydy 4 lluosi 5, sydd yn hafal i 20, ond wedyn dyn ni'n honni fod hwn yn hafal i 20 adio 6, ond gywir mae hwn yn rhywbeth gwahanol, 26. Dydy 20 ddim yn hafal i 26, felly dydy hwn ddim yn ddefnydd cywir o'r hafalnod. Y pwynt bwled olaf, mae rhaid ni ddefnyddio terminoleg briodol, unedau priodol ac yn y blaen. Felly, yn y gwylod y fan hyn, os ydy'r 26 na'n hyd mewn centimetr, well i'n rhaid yr uned centimetr i fewn. Nawr, sut yn ei sicrhau ein bod ni'n cael y marciau trefnu a chyfathrebu yma a'r marciau cwyrdeb ac ysgrifennu? Nawr, un dull dyn ni'n awgrymu ydy i hollti y dudalen ateb yn ei hanner, gan ddefnyddio'r penawdau swm ar y chwith ac eglurhad ar y dde. Nawr, ar y chwith, dyn ni'n argymell fod chi'n sgwennu lawr unrhyw symiau mathemategol sy'n rhaid gwneud, dangos eich dull. Ac ar y dde, ar gyfer pob llinell neu pob swm dych chi'n sgwennu lawr, dych chi angen sgwennu eglurhad cryno ar gyfer pam dych chi wedi gwneud y swm hwnnw. Ar y diwedd hefyd, yn y golwg eglurhad, mae cyfle ydych chi sgwennu lawr y casgliad ar gyfer y cwestiwn hwnnw. Nawr, enghraifft, gadewch chi'n ystyried y cwestiwn yma. Cwestiwn lle dyn ni'n gweld dyn ni'n cael yn asesu am ansawdd ein cyfathrebu ysgrifenedig. A dyma fo'r cwestiwn. Prynodd Gwilym gamra am 150 pint, pan werthodd yr camra gwnaeth golled o 6% am faint gwerthodd Gwilym y camra. Nawr, gan fod hwn yn cwestiwn asesu cyfathrebu ysgrifenedig, fel dyn ni wedi awgrymu yn y sleidiau gynt, mi o'n ni hollti y dudalen yn ei hanner, ac ar y ochr chwith mi o'n ni sgwennu swm, ar y ochr dde mi o'n ni sgwennu eglurhad. Nawr, ar gyfer y cwestiwn yma, mae Gwilym yn ei colled o 6%. Felly, beth sy'n rhaid i wneud ydy gweithio allan 6% o'r pris yma a'i dynnu fo i ffwrdd. Felly, nawn ni gychwyn gwneud hyn drwy, wel, mi wna i weithio allan 10% o 150 pint. Felly, mi wna i rannu
y 150 pint i fewn 10 darn. Mae hynna'n 15 pint. A drwy wneud y swm yma, be dwi wedi wneud ydy, dwi wedi cyfrifo 10% o'r 150 pint. Nawr i gael y 6%, ella be ni'n neud wan ydy, na i fynd lawr i 1% drwy rannu yr 15 yma i fewn yn 10 darn arall. Mae hynny yn 1.50. A be dwi wedi wneud efo yna, yr eglurhad ar gyfer hynny, ydy cyfrifo 1% o'r 150 pint. A rwan gafodd fi hefo 1%, sef 0.50, i gael 6%, be fydda i'n neud, ydy llosi hwn hefo 6. Felly ni'n neud y swm yma fan hyn, 0.50 llosi efo 6. Gyfan hyn, dim llosi 6 yn dim byd, 5 llosi 6 yn 30, y pwynt stegol yn ymddangos, 1 llosi 6 yn 6, adio 3, mae hynny yn 9. Felly, be dwi wedi wneud yn hyn, dwi wedi cyfrifo 6% o'r 150 pint. Na be di ystyr y 9 pint yma? Wel, pan werthodd e'r camera y gwylym yn fan hyn, gwnaeth golled o 6%. So, yr eglurhad ydy gwnaeth gwylym golled o 9 pint. Nawr, y cwestiwn ydy am faint gwerthodd gwylym y camera. Wel, os ydyn ni'n colled o 9 pint, well i ni dynnu y 9 pint na allan o'r 150 pint. Mae hynny yn rhoi 141 pint ydyn ni. Ac felly, y casgliad ar gyfer y cwestiwn yma ydy hyn. Wel, y cwestiwn ydy am faint gwerthodd gwylym y camera. Dyn ni sgwennu gwerthodd gwylym y camera am 141 pint. A dyna'r ffordd o sicrhau ein fod ni'n cael y marciau am asesu cyfathrebu ysgrifenedig yn y cwestiwn yma. Nawr, cyfle ydych chi yn awr, rwy cynnig ar y math yma gwestiwn. Dyma ni gwestiwn sydd yn sôn am Julie sydd yn prynu afalau a gellig. Estynwch ddarn o bapur allan, rhowch gynnig eich hun ar ateb y cwestiwn yma, cofiwch holli y dudalen yn ei hanner, swm ar y chwith, eglurhad ar y dde. Ac yna unwaith ydych chi wedi rhoi cynnig arni hi, dyma fo wedyn yr ateb mi wnes I lunio gynt ar gyfer y cwestiwn yma. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.